भला या बुरा, जैसी भी मर्जी हो हमारी, करते हैं ऐसी होशियारी। पर दिल से यार जो ने पुकार तो जान सार कर डाले, कहते हैं हमको प्यार से इंडिया वाले, छू लेते दिल के तार से इंडिया वाले, छीन ले हार से इंडिया वाले, दुश्मन के छक्के छुड़ा दे हम इंडिया वाले, उंगली पे सबको नचा दे हम इंडिया वाले। of India's independence, the Platinum Jubilee, that is Azadi Ka Amrit Mahotsav. Now, going forward with our Nagar Swaminarayan Gandhi Sansthan to bless each and everyone and to celebrate the 75th anniversary of the Independence Day with all of us. So, I would like to request all of you to put a huge round of applause for the honorable guests. Now, as a part of the structure, we'll go forward with the felicitation of the honorable guests. Now, I would like to request, want a huge round of applause, everyone. Now, I would like to invite Rahul sir further to invite and to felicitate the saints. Jignesh sir. After that, Akshay sir. Vijay sir, please come in the front. Vijay sir. Satish sir, please come in front. Darshan sir. Further, Milan sir, please be in the front. Milan sir. August Rahul sir to be over here. Rahul sir. Jignesh sir, please come in front. Aryan sir,
Akshay sir, Satish sir, please come in front. Satish sir, you can state please. Milan sir, फोटो काट लेंगे ओए अच्छा स्मित આજે 15મી ઓગસ્ટ 2022 76નું સ્વાતંત્ર્ય પર્વ આપણો દેશ ઉજવી રહ્યો છે અને 75 વર્ષ પૂરા થયા એટલે એને અમૃત મહોત્સવ કહેવામાં આવે છે. ગયા વર્ષે 15મી ઓગસ્ટ 2021ના રોજ આપણે અહીંયા મંદિરમાં બહુ મોટો કાર્યક્રમ વર્લ્ડ રેકોર્ડનો રાખેલો. એ દિવસથી 75મું વર્ષ ચાલુ થયું અને આજે 75 વર્ષ પૂરા થયા. આ ઉજવણી અમૃત મહોત્સવ પણ આખા દેશે ધામધૂમથી આખું વર્ષ ઉજવ્યો અને છેલ્લા 1 ઓગસ્ટથી અને છેલ્લા 2-3 દિવસથી તો ખાસ તમે રોડ ઉપર રિક્ષા જુઓ, લોકોના મકાનો જુઓ, મંદિરો જુઓ, દુકાનો જુઓ, ઠેર ઠેર તિરંગા તમને લહેરાતા જોવા મળે. વિદ્યાર્થી મિત્રો અને ટ્રસ્ટી સાહેબો, સંતો અને SSGITના સ્ટાફ અને સંચાલક મિત્રો, આવું ઘણા વર્ષો પછી આવું જોવા મળે છે. કારણ કે પહેલાં તિરંગો લહેરાય તો ફક્ત ને ફક્ત સ્કૂલમાં, કોલેજોમાં અને જ્યાં ધ્વજવંદન થાય ત્યાં જોવા મળે. પણ મોદી સાહેબનો બહુ આભાર કે આવો આપણને મોકો આપ્યો અને ઠેર ઠેર આપણે તિરંગા જોઈ શકીએ છીએ. રાષ્ટ્રવાદની ભાવના બહુ સરસ થઈ. સાથે સાથે તિરંગાની વાત કરીએ તો તિરંગામાં 3 રંગ છે, કેસરી, સફેદ અને લીલો. તો દરેકને ખબર જ છે કેસરી શૌર્ય અને બલિદાનનું પ્રતીક. આપણા સૈનિકો, સ્વાતંત્ર્ય સેનાનીઓએ આ દેશને આઝાદ કરાવવા માટે જે કામ કર્યું, આ દેશને હવે આપણે સાચવવાનો છે, બલિદાન આપવાનું નથી. સફેદ રંગ શાંતિનું પ્રતીક છે અને લીલો રંગ એ હરિયાળીનું પ્રતીક છે. તો ભારત દેશ આવો 3 રંગોને અનુરૂપ રહે એવી આ જે સ્વતંત્ર સેનાનીઓ કે જેમણે આ દેશને આઝાદ કરાયો, શહીદ ભગતસિંહ, ચંદ્રશેખર આઝાદ 22-23 વર્ષની ઉંમરે ફાંસીના માચડે ચડી ગયા. તો આપણે પણ ફાંસીના માચડે ચડવાનું નથી. વિદ્યાર્થી મિત્રોએ એમના જેવું કંઈક કામ કરવાનું છે. આ સ્કૂલની વાત કરીએ તો મુક્તજીવન સ્વામી બાપાએ ગુજરાતી મીડિયમ આજથી 52 વર્ષ પહેલાં ચાલુ કર્યું, કોલેજો ચાલુ કરી, મંદિરો સ્થાપ્યા અને કેટલીય પ્રવૃત્તિ માનવ ઉત્થાનની કરી. સંતોએ પોતાના ઘરનું ના વિચાર્યું, ઘરનો ત્યાગ કર્યો અને સમાજ જ એમનું કુટુંબ અને ઘર બનાવી દીધું અને એના ફળ આપણે આજે જોઈ શકીએ છીએ. વેદરત્ન આચાર્ય શ્રી પુરુષોત્તમ પ્રિયદાસજી સ્વામીજીએ આ SSGITS ઇંગ્લિશ મીડિયમ સ્થાપી અને કેવી સરસ ચાલે છે આપણે જોઈ શકીએ છીએ. હજી તો ચાલુ થયે 1-2 વર્ષ થયા અને એમનું સંચાલન, એમના ટ્રસ્ટી સાહેબો, સંતો, પ્રિન્સિપાલ મેડમો, આ બધાનું કામ ઉપરથી જ અમને દેખાય છે. ઉપરથી બહુ સરસ સંચાલન હોય છે. વિદ્યાર્થીઓમાં શિસ્ત પણ સારી જોવા મળે છે. કેટલાક મોડા આવતા હોય તો શિક્ષા નહીં કરવાની પણ લખાવાનું. આ કોન્સેપ્ટ મને બહુ ગમે છે અને વિદ્યાર્થીઓ પણ કચરો ક્યાંય નાખતા નથી, મેં જોયેલું છે. આ ગ્રાઉન્ડ બધું ચોખ્ખું હોય, સંચાલન સ્કૂલનું એટલું બધું સરસ છે કે જેમ મોલમાં તમે જોયો હશે કે કચરો પડે એટલે બધા સાફ કરવા માંડી જાય. તો અહીંના કર્મચારીઓ, સફાઈ કર્મચારીઓ પણ પહેલાં ધન્યવાદને પાત્ર છે કે ક્યાંય પણ કચરો જોવા નથી મળતો. અને ટ્રસ્ટી સાહેબ અને સ્વામીશ્રીનું કહેવા માગું છું કે હું ત્યાંથી જોઉં તો જાળીઓ બાળીઓ બધું સરસ એ લોકો ચોખ્ખું કરતા હોય છે. મારો પોતાનો છોકરો પણ આ સ્કૂલમાં ભણે છે અને એની નોટો પણ ટીચરો સરસ ચેક કરે. પહેલાં એવું થતું હતું કે બીજી સ્કૂલમાં હતો તો લખતો નહોતો બરાબર, પણ હવે એને ડર લાગે કે ના ટીચર કાલ ચેક કરશે એટલે મારે હોમવર્ક કરીને જવું પડશે. તો સ્પોર્ટ્સમાં ને બધું એ કહેતો જેને જેમાં રસ હોય સ્પોર્ટ્સમાં એ દરેક ફેસિલિટી છે. જેને સંગીતમાં રસ હોય
સંગીતની ફેસિલિટી, મ્યુઝિક, સિંગિંગ દરેકે દરેક પ્રવૃત્તિ થતી હોય છે. અને સંતો આચાર્ય શ્રી જીતેન્દ્ર પ્રિયદાસજી સ્વામીજી મહારાજ અને સદગુરુ સંતો બધા કાયમ ધ્યાન રાખતા હોય છે. જે બી સોલંકી સાહેબ, વેકરિયા સાહેબ બધાનું સતત માર્ગદર્શન રહેતું હોય છે. તો ખરેખર આ સ્કૂલ આ ભગવાનની ઈચ્છા વગર આવી ચાલે નહીં. એટલે ભગવાન સદાય પ્રગટ અને પ્રત્યક્ષ છે અને છે જ આ ભૂમિ ઉપર. મુક્ત જીવન સ્વામી બાપા, આચાર્ય શ્રી પુરુષોત્તમ પ્રિયદાસજી સ્વામીજી મહારાજ અને એ બધા આપણને દેખાતા નથી, પણ એમના આશીર્વાદ આ ભૂમિ ઉપર છે એટલે જ આટલું સરસ કામ અહીંયા થઈ શકે છે. આપણી આ વચ્ચે છે પાઇપ બેન પણ આટલા વર્ષો પહેલી વાર મેં ધ્વજવંદનમાં જોયું આ સ્કૂલમાં આવ્યા પછી. તો પાઇપ બેનના જે છે એમનો પણ ખૂબ ખૂબ આભાર કે આ કાર્યક્રમને અમે ગઈકાલે રાત સુધી સ્વામીશ્રી અને વ્યોમ સરને બધા અહીંયા હતા, ખુરશીઓ ગોઠવાવડાવી બધું અહીંયા કાર્યક્રમનું આયોજન કર્યું રાત સુધી 11 વાગ્યા સુધી. રેણુ ટીચરનો પણ ફોન આવ્યો તો બધું કેમ થઈ ગયું ને, જોડે જ હતું. તો બહુ સરસ છે અને આ જ રીતે આપણી સ્કૂલ ચાલતી રહે એ भगवान श्री स्वामिनारायण प्रार्थना. जय हिंद, जय स्वामिनारायण. हमारे साथ जो संतगण यहाँ पे उपस्थित है, इन सब की बहुत बहुत मेहनत, कड़ी मेहनत और पुरुषार्थ ज़्यादा है. तो अ ह्यूज राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर देम, जो हमें एक ऐसा वातावरण यहाँ पे क्रिएट करके दिया जाता है ताकि. थैंक यू सर. अंकित सर, थैंक्स अ लॉट. आपने जो भी मुझे बोलना था यहाँ पे 50% आपने कवर कर दिया. Wishing you all a happy Independence Day. 75th Independence Day we have finished and we are on the track of 76th Independence Day which is starting. Jai Sri Swaminarayan and the blessings of all the Santgan and the guests we have over here. Welcome all of you and wishing you a very happy Independence Day. So standing over here in front of all of you is a great dignitary, what I can call of. It is a very big respect standing over here, a chance given to me to stand and speak during this Independence Day is really a glory, because everybody do not get a chance to speak during the Independence Day, and standing over here and speaking is not very easy also. Now ये सब blessings जो मिला है, whatever the blessings we are getting and whatever work has been done over here is only with the blessing of our Acharya Shri Purushottam Ji Maharaj Swami Shri. He is the one, his vision and his mission what we are taking forward. हम लोगों को यहाँ पे उनका vision, उनका dream हम लोग सामने लेके चल रहे हैं and we can see it is coming, it is happening. Rightly said by Ankit sir. When our school started in 2019 and we had a smaller part over there, we were going through the vision. हम लोग जा रहे थे कि इनका vision और mission जो है हम लोग को complete करना है, and we have reached over here very fast. That is only because of all the encouragement given from the temple side to us. All the Santgan who is there always are there to help us out whenever we demand anything. जो भी डिमांड करते हैं वो हम लोग को फुलफिल होता ही है. सेकेंड थिंग इज वी हैव वेकरिया साहब, वी हैव सोलंकी साहब हु इज ऑलवेज गाइडिंग अस. हमेशा उनका गाइडेंस, उनका ब्लेसिंग हमारे साथ है. एंड वी हैव, आई वांट ऑल ऑफ यू टू गिव अ राउंड अप्लॉज फॉर माय टीम. Wonderfully this school has gone forward is only because my team, my teachers who have put their 100%. उनका 100% नहीं होता तो हम लोग कुछ भी नहीं करते. I won't be able to do anything. No one can be able to do anything only because of my teachers, जो हमेशा साथ हैं, हमेशा साथ रहते हैं and they listen to whatever instructions of the system has to be followed. So
when standing over here and talking during the Independence Day, we have given them a very big platform, an open platform of independence to do what they want to do for my children's growth. So my teachers are happy enough. They are doing their best. So thank you teachers for all of that. And I would like to thank all the Santgan over here, especially Anandnathji Swamiji. Whenever we go forward, DC Swami is not there, Bhagavad Priyadas Ji Swamiji is not there, but we put forward whatever we want in the school and they are there to fulfill it. So thank you sir for that, thank you Swamiji for that, and thank you all my team members. Not the last is my students who are always there, and we can see them all sitting over here from 6 to 12. They are present in the school. Though it is a holiday, they have not stopped back. They have come here to celebrate the Independence Day. Thank you students for that. Thank you. Thank you very much, ma'am. Truly appreciating and inspiring talk. Now, moving forward, I would like to request Principal 9 to 12, Srijita ma'am, to please address. Thank you, sir. Adarniya Santgan, Honorable Chief Guest, Honorable Principal Ma'am, respected all teachers and dear students. As we all are knowing that we are come here to celebrate 75th Independence Day under the Azadi Ka Amrit Mahotsav. Students, I want you to know that this freedom is hard to win, as we all are knowing. The contribution of Shri Mahatma Gandhi, Sardar Vallabhbhai Patel, Chandrasekhar Azad, when they had not only shed their blood, but also sacrificed their life and family. We should respect this all the things. Let us cultivate vision for our motherland and work towards realizing the vision. As Ankit sir and Renu ma'am told, the contributions of schools as well as Mukti Swamiji Baba, then see Priya Purushottam Swamiji Maharaj and our all Santgan. Whenever we need, they all help us. Thank you so much. Whenever we talk about SSGITS, we talk about our mission and vision. Now the vision provided by Vedaratna Acharya Shri Purushottam Priyadas Ji Swamiji Maharaj is there with us from the beginning and many more years to come with a glory. Again, I want a huge round of applause for that vision of our Baba. Now, moving forward, we are going with our programs, and eminent Santgan will be over here with the male staff to click a photograph. Now, male staff, please join on the stage for a group. Male staff SSGITS, please be on the stage for a group photograph. Smith, go here.
country is happiness. On this note, I would like to invite Good morning and Jai Swaminarayan. Happy Independence to all of you present over here. एक छोटी सी कोशिश की है अपने देश के लिए कुछ लिखने की. I hope you all will like it. जहाँ हर धर्म के लोग रह रहे थे, जुल्म अधर्म कभी न सहते, सबसे न्यारा सबसे प्यारा ऐसा भारत देश हमारा. यह शूरवीरों की भूमि है, जिसके ताल पर दुनिया झूमी है. सबसे न्यारा सबसे प्यारा ऐसा भारत देश हमारा. जहाँ खेत खेत हरियाली है और सबके मन में खुशहाली है. सबसे न्यारा सबसे प्यारा ऐसा भारत देश हमारा. तिरंगा लहराए हर घर, हवा के संग उड़े सरसर. सबसे न्यारा सबसे प्यारा ऐसा भारत देश हमारा. राग अनेक पर सूर एक है, भारतवासी के दीन नेक है. सबसे न्यारा सबसे प्यारा ऐसा भारत देश हमारा. मुझे गर्व है देश पर अपने, जहाँ होते सब पूरे सपने. सबसे न्यारा सबसे प्यारा ऐसा भारत देश हमारा. आओ भारतवासी आओ, सब मिलकर गुणगान ये गाओ. झंडा सबसे ऊंचा लहराओ, सबको खुशियाँ बांटते जाओ. संस्कृति में सबसे आगे, जैसे दुनिया भर की शान लागे. सबसे न्यारा सबसे प्यारा ऐसा भारत देश हमारा. थैंक यू ऑल. Thank you so much, ma'am. Indeed, you fill the entire environment with a patriotic spirit. Moving forward with the sequence of event of today's program, I would like to invite the students of SSDITS to present flag song. Students of SSDITS. झंडा ऊंचा
breathtaking performance. A huge round of applause, everyone in the audience. The clapping must go on. It should be unbeatable, like the zeal of the student on the stage. The students of SSDITS have come to honor our national pride, painted in the 3 colors. लड़े वो वीर जवानों की तरह, ठंडा खून फौलाद हुआ, मरते मरते भी मार गिराए, मरते मरते भी मार गिराए, तभी तो देश आज़ाद हुआ. Now it's time for the most awaited movement of today's program. I would like to invite the students of SSDITS to present here on the stage a patriotic dance performance. We have successfully accomplished the 75th years of independence. And yes, we hope that soon we are going to celebrate the 100th one. Isn't it? Clap for that, everyone. Waiting for the same. Very energetic and patriotic good morning to honorable chief guest, respected principal ma'am, respected teachers and all my dear friends present over here. I am Riya Shekhawat from Standard 12 Science. Firstly, wishing you all a very happy 75th Independence Day. इस स्वतंत्र भारत की स्वतंत्रता की आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं और इस आज़ादी के अमृत महोत्सव पे आप सभी का स्वागत है. So, today, on the occasion of 75th year of India's Independence Day, I am considering myself very lucky to be here amongst all of you, and the biggest reason for being lucky is that I have been in an independent India. Here, we are celebrating our Azadi Ka Amrit Mahotsav. So, exactly 75 years ago, on this day, our echo of freedom was heard all over the world. And this day instills a new sense of hope, enthusiasm and patriotism in our hearts, remind us of the troubles that has been faced by our Indian brothers, our freedom fighters. So, this is the most important day for every Indian citizen, as the freedom we attained 75 years ago was attainable, worthful and successful due to the sacrifice of our respected national leaders, our freedom fighters and the revolutionaries who had sacrificed their life, जिन्होंने एक स्वतंत्र एवं अखंड भारत की नींव रखी, जिन्होंने एक स्वराज एवं स्वतंत्र भारत का सपना देखा और उसे अपने बलिदानों से सक्षम भी किया. यूं ही नहीं, हमारे समक्ष ये आज़ादी का मुकाम आया है. न जाने कितने घर के दीपक बुझे, न जाने कितने लोग बेघर हुए, न जाने कितने वीरों ने अपने प्राणों का बलिदान दिया और इस स्वतंत्र भारत का निर्माण किया. So, today is also a day to remember the sacrifice and to pay a tribute to our freedom fighters. ये 15 अगस्त है इतिहास में परम गौरवशाली दिवस. भारतीयों ने कर दिया था अंग्रेजों को भागने पर विवश. आज़ादी के अमृत महोत्सव का अनूठा उत्सव है. ये महोत्सव है देश के लिए त्याग और बलिदान का. ये महोत्सव है देशभक्ति की भावना के अनुराग का. हम वीरों के बलिदान का करें सदैव स्मरण, भारत माता की खातिर जो लड़ गए आज़ादी का रण. आज देशभक्ति के नारों से गूंजित आसमान हो, माँ भारती रहे स्वतंत्र हमेशा, यह हर युवा का अरमान हो. देश के वीरों को हम करते बारंबार प्रणाम है. भारत देश रच रहा उन्नति के नित नए आयाम हैं. आज़ादी के लिए जन जन ने किए संघर्ष लगातार थे. स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए रहे जेल में काला पानी पार थे. देश रहेगा उनके त्याग और बलिदान का कर्जदार हमेशा. आज़ादी के लिए जिन्होंने झेले कष्टदायी प्रहार हमेशा. आज़ादी के इस अमृत महोत्सव को हमें मनाना है और इस महोत्सव पे हर घर तिरंगा हमें लहराना है, क्योंकि हमारी आन ये तिरंगा है, हमारी जान ये तिरंगा है, हमारी शान ये तिरंगा है, हमारे वीरों का बलिदान ये तिरंगा है और हमारे हिंदुस्तान का
स्वाभिमान ये तिरंगा है। 75 साल हुए आज़ादी को, चलो आज फिर एकता दिखाते हैं, मिलकर आज़ादी का अमृत महोत्सव बनाते हैं। और मैं नमन करती हूँ इस भारत भूमि को जिसने जन्म दिया वीर भगत सिंह को, जिसने जन्म दिया महाराणा प्रताप जैसे वीर को, जहाँ पे खेली रानी लक्ष्मीबाई जैसी नारी थी, जिसने जन्म दिया श्री नरेंद्र मोदी जैसे नेता को, जहाँ पे अब्दुल कलाम जैसे वैज्ञानिक हुए, और जिसने जन्म दिया नीरज चोपड़ा, मीराबाई चानू जैसे महान खिलाड़ियों को। और हमें गर्व है हमारी भारत भूमि पर, इसके संविधान पर और इसके द्वारा लागू किए गए वीरों के बलिदान पर। और इस देश के युवा होने के नाते हम अपनी भारत भूमि को ये वचन देते हैं कि इस धरती को अपनी जान लिखेंगे, भारत को अपनी शान लिखेंगे। इस धरती के कतरे कतरे में हम राम लिखेंगे, रहमान लिखेंगे। और इतिहास बनाए जाते हैं परिवर्तन से, बलिदानों से। इतिहास बनाए जाते हैं परिवर्तन से, बलिदानों से। लोकशाही से लिखते होंगे हम, अपनी मेहनत से एक नया हिंदुस्तान लिखेंगे। अतः अंतिम आप सभी को मैं एक बार फिर से इस गणतंत्र भारत की स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं देना चाहूँगी। एंड thanks to all my teachers who have provided me with a chance to stand over here in front of you and present my views, opinions to my nation. Thanks to all of you. Happy Independence Day to all of you. Thank you so much, Riya. If the youth of India is having these views and opinions, our tensions are half eradicated. And we are moving on the correct path is correctly said by Riya Shekhawat. Now, moving forward, yes, we are ready with the dance performance now. A patriotic dance will be presented by SSDITS students. वर्ष पूरे हुए, हम सभी यहाँ उपस्थित हुए हैं देश की आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाने के लिए। तो आइए इस महोत्सव का आनंद उठाया जाए। हमें आज़ादी बिना खड़ग बिना ढाल, साबरमती की संत तूने कर दिया कमाल। हमें आज़ादी बिना खड़ग बिना ढाल, साबरमती के संत तूने कर दिया कमाल। रघुपति राघव राजा राम। आप सभी का स्वागत है। तो आइए हम आपको हमारे प्यारे भारत देश से मिलाते हैं। ये दुनिया एक दुल्हन, ये दुनिया एक दुल्हन, दुल्हन के माथे की बिंदिया। ये मेरा इंडिया, I love my India। ये मेरा इंडिया, I love my India। तो ये हमारा भारत देश है जहाँ हम सभी हर एक त्योहार मिलकर मनाते हैं, चाहे वो होली हो या दिवाली, ईद हो या रमज़ान। मिलकर मनाते हैं उत्सव, यही भारत की पहचान, यही है हर भारतीय की शान। थोड़ी सी धूल मेरी धरती की, मेरे वतन की, थोड़ी सी धूल मेरी
आज़ादी के उत्सव पर हम हमारे क्रांतिकारियों और जवानों को कैसे भूल सकते हैं, जिन्होंने भारत माँ और अपनी मिट्टी को अपनी जान से ज़्यादा समझा। आज भी इस मिट्टी से उनकी देशभक्ति और हिम्मत की खुशबू आती है। उन सभी क्रांतिवीरों को हम आज शत शत नमन करते हैं। से निकल के खून कहे, ओ माई मेरी क्या फिक्र तुझे, क्यों आंख से दरिया बहता है। तू कहती थी तेरा चांद हूं मैं और चांद हमेशा रहता है। तेरी मिट्टी में मिल जावा गुल बन के मैं खिल जावा, इतनी सी है दिल की आरज़ू। मैं फौजी हूँ, वो भी भारत का, और मैं कुछ भी कर सकता हूँ।
मिले सुर मेरा तुम्हारा, तब तक की जो पूरा सफर था बहुत बड़े ही अच्छे तरीके से डांस में बताया गया है। ह्यूज राउंड ऑफ अप्लॉज अगेन। नाउ मूविंग फॉरवर्ड, आई वुड लाइक टू इनवाइट कल्पना मैम फॉर द पैट्रियोटिक पोएम। कल्पना मैम। कदाचित लभते जंतुर्मानुष्यम पुण्य संचार, अर्थात सैकड़ों जन्मों के पश्चात पुण्य जागने पर ही किसी को भारत भूमि पर मनुष्य के रूप में जन्म मिलता है। परम आदरणीय, परम वंदनीय अत्र उपस्थित अतिथिजन एवं विद्यालयस्य प्रधानाचार्य महोदया एवं मित्राणि, जय श्री स्वामिनारायण। अद्य पंचसप्तति स्वतन्त्रदिनानिमित्तं अहं किञ्चितं वदामि। सागरं सागरीयं नमामो वयं, सागरं सागरीयं नमामो वयं, काननं काननीयं नमामो वयं, पावनं पावनीयं नमामो वयं, पावनं पावनीयं नमामो वयं, भारतं भारतीयं नमामो वयं, भारतं भारतीयं नमामो वयं। पर्वते सागरे व समे भूतले, पर्वते सागरे व समे भूतले, प्रस्तरे व गते पावनं संगमे, भव्यभूते कृतं संस्मरामो वयं, भव्यभूते गतं स्मरामो वयं, भारतं भारतीयं नमामो वयं। वंदे ध्वजं सर्वत्र, वंदे ध्वजं त्रिवत्रं सर्वत्र। हर घर तिरंगे ध्वज को मैं वंदन करता हूँ। अंत में सिर्फ इतना ही कहना चाहूँगी, मुझे तन चाहिए ना धन चाहिए, मुझे तन चाहिए ना धन चाहिए, बस अमन से भरा यह वतन चाहिए। जब तक जिंदा हूँ, जब तक जिंदा हूँ इस मातृभूमि के लिए, और जब मैं मरूँ तो तिरंगा कफन चाहिए। थैंक यू। Thank you very much, ma'am. Claps for her, please. I can't see the Josh in you people. Clap once again. How's the Josh? I can't hear you till now. How's the Josh? How's the Josh? Now, with the same Josh, we are going forward with the next performance, a musical performance to pay our tribute to our soldiers. A magnificent song, "ऐ मेरे वतन के लोगों" by मेरे वतन के
clap shouldn't stop. Please make it a huge one. The soldiers of our nation, they are standing on the borders. खरी
आजा जरी वाले नीले आसमाने के तले जय हो आजा आजा जिंदे शामी आने के तले आजा जरी वाले नीले आसमाने के तले जय हो जय हो Whoa. What a wonderful performance. A huge round of applause for them. The clap must go on. Why we are staggering people? Thank you very much, students. Thank you. The energetic and enthusiastic performance by the students of SSGITS. The showcasing of the diversity and unity both at the same time of our nation. Once again, I would like all of you to clap for them, please. A land of so many languages, culture, traditions and dance forms. And the students of SSGITS try to portray the same on the stage over here. A huge round of applause for the SSGITS. Now, no SSGITS program is going to conclude without a musical performance given by the music teacher Akshay sir. So I would like to... Oh, so it's in demand. आप सभी को जय स्वामीनारायण। एक छोटी सी कोशिश करेंगे। हर करम अपना करेंगे, हर करम अपना करेंगे, ऐसा तेरे दिल दिया है जाने दिल दिया है
Thank you so much. Thank you. Sir, here we are missing again from the audience side. On the stage, everyone has shown that energy, enthusiasm, but from that side, it's not reciprocated. Can't hear still. It's 76 independence. Celebrated at SSDITS. Let the entire world hear. We are proud to be an Indian. We are going to hold our head high, always, and make the country proud. And the achievement of SSDITS will be shown in the entire world. Isn't it, guys? Promise from the students of SSDITS we need over here. Silence in the audience. Promise we need from your side, SSDITS students. Show the world. Thank you so much. Here I would like to invite Vyom sir to extend vote of thanks. As we are at the program, I would like to thank each and everyone present over here, starting with the Santgण, Sant Shiromani Sri Anantanand Das Ji Swamiji Maharaj, and the school management that is there with us all the time, guiding us. So thank you SSGITS for arranging such a beautiful event. I want claps for all of you. Now, our honorable guests, I would like to thank JB Solanki sir along with his wife for their precious time and presence in the SSGITS campus. Respected DD Vekaria sir, thank you to be along with us on this beautiful occasion and this celebration. I want a huge round of applause for our honorable guests. Moving forward, our head principal ma'am, Renu ma'am, always guiding us and supporting us. So I would like to thank her for being with us all the time. Thank you, ma'am. Suchita ma'am, principal 9 to 12, SSGITS. The minute things pointed out and the guidance, the continuous support from her is valuable for all of us. Now, moving forward, I would like to say some few words for the housekeeping staff over here. That whatever event is there, the full support of the housekeeping staff along with the Prem sir is the required one. So a huge round of applause for Prem sir and his team. All of them. Sujal, Rutik, LV. See, backstage, all these arrangements are done and these people are running here and there. So we have to encourage them. So I need a clapping once more. At the end, I would like to thank the all team members of SSGITS who stood strong and supported the activity team for the smooth conducting of this beautiful event. And last but not the least, I would like to thank
our students to be over here and participate with a huge enthusiasm. It showcases your love towards your school and your teachers. I can't hear the claps. I want an answer. Did you enjoy the program? I still can't hear. Did you enjoy the program? So, the program was fed live on the social media platform, that is on the Facebook page of SSGITS. The parents and all the watchers online who are watching our program live, we would like to thank them for being joined with us. So thank you, our audience. And now a huge round of applause for all of us. Please clap for yourself, people. Now again, an important announcement that after the end of the program, the participants will stay back over here for some time, and all of you have to stay back over here for some time. There are some special arrangements for you people. So are you all excited for that? लग नहीं रहा है। अच्छा, उस अरेंजमेंट के बाद जोश आएगा, है ना? Okay, so moving forward, we are going with the arrangements. So please be waited and keep silence in the audience for some time. Thank you very much, all of you. Thank you. जैसा कोई नहीं है। भारत माता की वंदे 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 आजादी अमर रहे, आजादी अमर रहे, आजादी अमर रहे। 80 नहीं 100 दिन दुनिया घुमा है, नहीं कहे तेरे जैसा कोई